Arnani aamma pingajussaanneerluni eqqunngitsoorlugu unammeqataanerminngaanniit peerpoq. Massakkut arnani Piipi perialerpoq. Qullaqqinnikuusoq siullermeerluni perialerpoq. Piipi siullermeernermi periarneq. Ai. Isigaavinngoramik taavalu siumukajaaq pissilluni. Tikissinnaagaluarpaa. Taava imminut kaammattoqatigiittarami ikioqatigiissaamasarlutik oqilisaallutik taamatut eqitaakkuloorlugu nassuiaallugu suli qanoq iliorluni pitsaannerissanersoq. Taava innuttaata ilisimasimagamik siumukajaaq pissilluni ingerlaannaq oqartukkami taamaasisimalluni. Massakkut eqaarsaartarfik unammiffigineqartoq ineqalingaarmat kiisnatsерmi issaalerput. Aamma nipaarsaartut takuneqarsinnaapput. Piipi aappassaarneernissaminut piareersarpoq. Yes. Ii, attorpaa aappassaanneernermini. Angutini massakkut periartoq. Takunngilaa qanoq ililluni tassami eqqunngitsutut nalilerneqarsimasoq kisianni sungiusarnikuulluni annikitsimineeqqamik kingullermik takujumissamik rekordiliissaqattaarpoq. Arnani Alaskamioq una juniorilluni unammisartuuvoq massakkut arnanut unammeqataasalersimalluni. Portusuukasimi oqitsunnguamik tukersivoq. Arnani aamma massakkut periarteq Erika qangali unammisartuuvoq. Ujaminnallattaartarluni. Taava massakkut siullermeernerminik eqqunngitsoorpaa isigai saavanut pigamik uffa attoriaannaagaluarlugu. Tony angutini aamma ujamiinnallattaasarpoq. Massakkut perialerpoq. Siullermeernermi. Siullermeerlugu ajoquteqanngitsunik eqqorpoq. Tullinnguuppoq Bente. Taakku marluullutik Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi sungiusaraanganillu imminut ikioqatigiilluarlutik sungiusartarput. Taavalu unammisarput. Bente massakkut siullermeernermi tukerserialerpoq. Aamma ajoquteqanngitsunik tukerlugu. Ajoquteqanngitsunik tullinnguuppoq. Oqitsunnguamik. Arnani paasinngilara suna kukkussutigineraa aatsaaginnaq, kisianni eqqeraluarpaa imminermiit portuneq. Eqqorpaa arnani. Angutini massakkut pingajussaaniilerpoq Nunavummioq. Isigai viingavallaaramik, tassa ungasipallaaramik, taava pingajussaaniirluni massakkut misiliilerpoq. Portussusaa sapinngikkaluarpaa eqqorsinnaavaa, taamaallaat una periartarnermit pissusaat, tassa tukerseriaasaa ajorami. Aamma. Aamma pingajussaanut eqqeraluarlugu kisianni Imminut isigai imminut ungasippallaarlutik atiitinneqanngilaq ingerlaqqinnanilu. Aamma massakkut NWT-minngaanniit, Northwest Territorieminngaanniit isigai nikingagamik eqqernera atuutsinneqanngilaq. Arnani massakkut Desiree napparsimagaluarluni unammerujoorpoq. Siullermeerami akuerisaannginnami. Periaqqilerpoq. Isigai akuerisaavoq. Massakkut qullaqqinnerani Pipi Mikaelsen perialerpoq. Siullermeerluni perialerpoq. Inittaa pissangasukuluuvoq. Yes! Qai. Pipi eqqeraluarpaa kisianni isigai V-tut inissisimagami imminut ungasippallaarlutik. Taava periarneq taanna siulleq atiitinneqanngilaq. Eqqaamasakka malillugit Pipi massakkut nammineq rekorderisani qaangereerpaa. Imaluunniit massakkut nutaamik personlig rekordimik nammineq sapinngisani piniarsaralugu. Aamma angutini massakkut ittukusuk perialerpoq. Siullermeerluni. Aa, periarneq siulleq. Ittukusuk Heilmann. Isiginnaartut nipaarsaalaarsinnaasuussi. Ittukusuk periarami tukigaa akuerineqanngilaq, isigai V-gamik uffa tukeraluarlugu. inatsisit piumasaqaatit taamaakkamik. Taava Pipi massakkut aappassaanneerluni perialerpoq. Ai. Aatsaat siullerminngaanniit pukkinneruvoq kisianni isigaa aamma suli V-pput. Massakkut Pipi pingajussaassooq ittukusut Heilmann aappassaarluni. Aappassaa tukerseriaalluni. Mute on your cell phones and your cameras, please off, please. Massakkut ittukusuk Heilmann. Aappassaani perialerpoq. Aamma akuerisaanngilaq nikingasimagamik. Aappaa isikkama aappaa qullasinneraluni aappaaninngaanniit. Taava aamma Pipi Mikaelsen massakkut pingajussaaneernissaminut piareersarpoq. Ai. Pingajussaani eqqunngitsoorlugu Pipi Mikaelsen unammeqataanngorninngaanniit peerpoq. Aamma massakkut ittukusuk pingajussaaneernissaminut piareersarpoq. Ilamininngaanniillu, allaninngaanniillu, nunani allaninngaanniit siunnersorneqarluni qanoq iliussanersoq. Pingajussaaq. Akuerisaavoq. Ittukusuk Heilmann ingerlaqqippoq. Massakkut arnani sukkasuukkulummik ikiliartorput. Taava ingerlaqqississat ikiliartorput. Aamma angitinik taamaappoq. Kisianni arnani sukkanerusumik taanna ingerlagami. Anginerinngitsoorpaa arnani uperiartup. Angitinik kusanartorujussuarmik tukerpaa, oqitsunnguamik pissilluni, oqitsunnguamik tukerpaa, oqitsunnguamik tulluni. Arnani suli una periartoq taanna kingullermik. Angitinik massakkut perialerpoq Tittuila. Siullermeerluni tukerserialerluni. Tassa takuneqarsinnaavoq portussusaa portujaakasiisoq. Portussusaa angimerisinnaavaa kisianni isigai tukeriarnerata nalaani vetot inissittaramik taava aamma qanoq ungasippallaarlugu arsaaraq tunuanukarami. Arsaq tunorlinngorluni isigai saavaniillutik kisianni arsaq asserlugu. Taava dommerip oqaatigivaa, portussusaa sapinngikkaa tukersinnaagaa kisianni taanna isigai vetot inissisimagami. Tittuila periarneq aappassaa. Aamma massakkut eqqorpaa kisianni isigai nikingagami. Taamaasilluni pingajussaat perialerpoq. Pingajussaanni eqqoruni ajunngitsumik ingerlaqqissooq. For those of you that might be just joining us, we're the open division for the 2-foot high kick. We have our open ladies and our open males. Piisalluni. We're about three or four rounds into it. Each athlete gets three attempts per height to try to successfully kick the ball with 3 minutes per kick to try to kick. Tittuili massakkut pingajussaanik perialerpoq. 3 minutsissanilu atorluarlugit. Sapinngilaa portussusaat tukertarpaat taanna. Kisianni oqareernertutut pissanganeq, aqukkuminaakkaangat uuminaraangat soorlu isigai nikingasoorput. Sapinngilaa inittaata. Yes. Oqitsunnguamik pissilluni, oqitsunnguamik tukerlugu. Oqitsunnguamik tulluni. Ingerlaqqippoq. Aamma massakkut takusinnaasut arnat angutillu pisseqattaartut tamatigut periarfissartarput pingasunik. Taava 3 minut periarfissaasarpaat periarnissamut. Angitinik tukersinera siullermeernermi misiliinermi ajunngilaq, kusanartumik tukersuuvoq. Arnani alaskaarnerpaalukasiillutik suli ingerlarsorput. Tamassakkut Desiree Cumberbatch perialerpoq. Siullermeernermilu ajunngitsumik tukerlugu ajunngitsumillu tulluni. Desiree nunavimmiuuvoq. Inuttitullu oqalukkaangat paasinartarluni. Arnani portulivaat massakkut angitinik aappassaanngikkunik pingajussaarpoq. Eqqorlugu akuerisaalluni. Assinik unammisunik isiginnaarallalaarta. Hej. Massakkut angutinilu arnanilu unamminerit sukakka tassami ajornarsiartorput. Portussisaat massakkut killiffia sukkasuumik ikiliartortippaat, taava teknikki ajunngitsoq ateraani aatsaat ingerlaqqittoqarsinnaagami. Russini una anguteq eqqoramiuk ajoquteqanngitsumik tukkami. Tukkami ajunngikkiarluni taava allorilerami immikkut isigai taava akuerisaanani. Massakkut ajunngitsumik eqqorpaa ajunngitsumik tulluni. Arnani aamma massakkut Alaskarmiippakulu saakasiillutik unammipput. Massakkut Erika Miguel perialerpoq. Taanna AWG-ni ujaminnallattaasarpoq, aa. Oqareernittut periarneq siulleq pointeqarnerpaasarami. Taava taanna orniginarnerpaalluni. Imaluunniit periarneq siullermik attorneq, tukersineq eqqorlugu. Pointeqarnerpaasarami pingajussaannik misiliinermik attorluguminngaanniit imaluunniit aappassaani. Teknikki ajunngitsoq atorpaa tukersinermi tunnermilu. Aamma Alaskaminngaanniit Autumn Ridley taannarliigunarpoq. VU-mi ujaminnalluarnikuusoq takivara. Ajunngitsumik tukerlugu ajunngitsumik tulluni tamarmi ajunngilaq. Again, if you're just joining us, we're at the open male and female 2-foot high kick. Massakkut angutini perialerpoq Ittukusuk Heilmann portulereernerat kingulleq. No more than 1 inch apart or 1 inch unparalleled when they make their attempt. Allannguuteqarsimappasipput inatsisini. Avissaanganeq 2,5 centimeteri. Taavalu nikinganerit 2,5 centimeteri. Nikingasinnaatitaapput. Nikingarussueqqusaanngillat taamaattami. Pingasut periartarput. Periarneq ataaseq 3 minut. Ittukusuk Heilmann periarnerup siullermik pilerpoq. Misiliineq siulleq akuerisaanngilaq, isigaanni nikingagamik. Taamaasilluni aappassaartariaqarluni. Attorsinnaavaa portussusaa angumereqqavaa, tassami tikissinnaavaa, tukersinnaavaa, taamaallaannguaq isigai nikingagamik atigisinngitsoq. Periarneq aappassaaq. Ittokusuk Heilmann. Eqqorsinnaavaa kisianni ajoqutaagami isigaat inissisimaneri. Massakkut viisut inissisimagami. Taamaasilluni pingajussaa naggataalu periarfissaqalerluni. 3 minutsit periarnermut ataatsimik piffissarititaasoq atorluarpaa eqqarsaqqissaarluni. Periarneq kingulleq. Akuerisaavoq. Ingerlaqqittoq. Aqqarnani massakkut Desiree Cumberbatch perialerpoq siullermeerluni. Angutinilu Tittu Ville siullermeerluni perialerpoq. Tukerseriarneq siulleq. Inuit pinnguaataat Arctic Sport Facebookikkut takuneqarsinnaavoq Arctic Sport Greenlandimi. Tittup aamma 3 minutsit, 3 minutsit periarfissarititaasaq atorluarlugu piareersarpoq. Ingerlaannaq eqqorpaa. Kisianni akuerisaanngilaq isigai vetot inissisimagamik. Taamaasilluni aappassaa perialerluni. Massakkut inatsisai dommerit sukanganermut ingerlalerput. Kukkusoqannginnissaa pinaveerniarlugu. Imaluunniit kukkusoqarnissaa pinaveerniarlugu. Tittu Ville aappassaa perialerpoq. Yes. Akuerisaavoq. Arnani aamma Alaskarmeeq perialerpoq. Atsiani paasinngikkiga suli. Angutini tulluni quaakkami atuutinngitsoorluni aappassaaniilerpoq. Arnani massakkut Erika Miguel siullermeerluni tukerserialerpoq. 3 minut aamma atorluarlugu. Tukersinera, tunnera, akuerisaavoq. Arnani Autumn Ridley. Ai. Eqqunngitsoolaarpara Autumn Ridley. Aappassaani perialerpoq. Angitsinni pingajussaanneerluni eqqunngitsoorlugu unamminermi peqataajunnaarpoq. Massakkut arnani Autumn Ridley aappassaarnissaminnut piareersarluni. Aappassaarnermilu eqqorlugu. Una aamma arnani paasinngilara sumiuunersoq, qanerlu ateqarnersoq. Aamma aatsaat unammeqataasut takivara. Aamma ajunngitsumik pissilluni, ajunngitsumik takorlugu, ajunngitsumillu tulluni. Kisianni dommerit aalajangiitigivaat isigai nikingammata eqqernera atuutinngitsoq. Taava aappassaarnertariaqarluni arnani. Really use those arms. Swing them. Really power up. Can I have some grapes? Desiree Cumberbatch arnani perialerpoq. Aatsaat arnaq siulia akuerisaasimavoq, taava tulliani taanna eqqumaffigissavaa isigai nikinganerat. Paasitinneqarpunga, Alaskamiooq Autumn Ridley-mik taagigaa Amber Vaskariiseq. Ajuusaarpunga taama taagakku. Tassa inuttai suli paaseqqannginnakkit kikkuunersut taanna ajuusaarutigivara. Desiree siullermeernermi eqqorpaa kisianni isigai nikingagamik akuerineqanngilaq. Desiree Cumberbatch aappassaannernissaminut piareersarpoq.